IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Mangala, ti gobyerno probinsyal, ti Ilocos Norte, iti mobile seawater reverse osmosis ken water filtration system tapno masigurado ti nalakaapan na kay paay ti mainom adanom iti panangwen dagiti didigra. Daytoy ket kalpasan ti panangin programa iti 8.5 million na piso manipod iti saan na usar at 2024 Local Disaster Risk Reduction and Management Fund. Ti proyekto ket mangted ti tulong kadagiti komunidad ang mga apektaran iti bagyo, storm surge ken nabayaga panangwen ti panagkurang iti danom ng runa iti coastal areas ti probinsya. Sigun iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, sungbatan daytoy iti maysa akang runaan na pagkurangan iti emergency response. Isu tinaparda sa panakaipaay, ti talged a mainom adanom iti oras ti panakariribok. Ti 8.5 milyon a pondo ket tagapo iti naduma-duma nga opisina ti probinsya ken DRRM related funds. Ti mobile unit ket may kabilan ni iti seawater reverse osmosis system, chlorination component, generator set, transport trailer ken storage tank tapno mabalin a maipakat ti naduma-duma a high-risk communities iti dua distrito ti probinsya. Segun kadagiti opisyal, makatulong daytoy saan laing ti emergency operations no diket iti nabayag a plano ti probinsya para iti panagpapigsa ti resiliency ken climate change adaption. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.